tej no mob du lug, zaub ntsuag du lug. Tag nrho du lug tab mas peb yuav noj txiv kaum txuas no na. Tam sim no tseem chais chais txiv kaum txuas ntawd. Peb yuav los noj txiv kaum txuas, peb nqa li tsib lub tej txiv kaum txuas tuaj peb yuav noj thiab na. Ntshe muaj teeb meem dab tsi os. Ntshe muaj noog pab. Tab tom chais no na, ib pliag zog mas peb yuav noj mas nej mam xaus seb qab li cas na. Chais chais li no na. Qab kawg os, yus xauj kiag lub txiv kaum txuas xwb mas yeej qab thiab lawm. Ua mas phem nyob xwb ne, nyuam ntxhais ko. Mus ua tsuag tsuag peb thiaj tau noj nqhis nqhis. Tau noj ntiv tes thiab na. Qab kawg nkaus li. Ua tsis muab tso qhov ceev ceev no mas ntshe. Kuv tab tom chais txiv os, koj txhob maj hu. Koj nyob koj nug peb noj qab cas. Ub, cas tsis kom ob tug caij lub tsheb mus ne. Es caij luag too lub ne. Es tso saud ib ntsis txhawb lub pas dej tom no. Txhawb hos. Koj tias zov noj mov tag tab tom los noj txiv na. Ua ntsws xwb puas mas ywg ko ntshe tsis txaus pob. Tej tus no tseem yog tus ntxhais xwb na. Ua tsis tshee hauj lwm li na. Tab tom ua kua txob ntawd. Koj noj ntej thiab. Noj rawv na. Yab no tseem tsis tig tom no thiab las. Tseem tig mus ua tod thiab ne ab. Tab tom noj na. Yog ib tig tuaj tom no mas. Cas pheej mus ua tod ne ab. Noj qaub mas tig tuaj tom no hos. Tsis muaj leej twg noj li thiab. Tig tuaj tom no no koj puas hnyav Yeeb? Tig tuaj tom no mas. Ua yuav tig tom ko. Tau hauj lwm lug. No, tam sim no tso rau tus ntawd noj thiab puas qab. No, kuv noj, kuv ntsws ntsev rau. Qab kawg tsob, tsob tsis qaub. Qab them hos tsob ko na. Hnyav. Twb hnyav sub sav. Hnyav li os. Qab them hos. Qab kawg na. Nqhis kawg, nqos qaub ncaug tshaj tab tsis tau noj li. Qab kawg. Daim thib ob. Kab kawg neb tsis los neb tau tsawg. Neb noj ib pliag rau. Qab kawg, lawv noj ntxim qab tshaj plaws li na. Ub, zog qaub tsawv os. Tas qab qab tas zog qaub. Noj yuav hnyav thiab ntag. No. Koj tsis hnyav ne? Zog qaub. Zaum no ho hnyav thiab lawm, noj qaub mas yeej qaub kawg nkaus. Li no xwb lauj, yuav mus noj tsam ib ntsis lawv muab noj tas thiab. Saib li no xwb na, peb noj qab kawg.